Kagragsatay kenkwana, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, taagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bigbigan tayo, digiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, ama kiranod, karagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko unay, isong agpagpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayumat kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo pakawanam dagiti basbasol mi katala na kamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Apo kasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo kasyan na kami. Iraydayaw tayo ti Dios ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, ana santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadagiti amin at tao, anaimbag ti panagnak na kemna. Nailangitan nga Ama, daydayawen da ka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapo iti dayag mo anay langitan. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, ana santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbugtong nga anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbaso ti lubo. Kaasyan na kami, awaten to'y araraw mi. Sika situtugaw, iti makannawan ti Dios Ama. Kaasyan na kami, denggem to'y araraw mi. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan.
Gloria et Spiritu Ana Sanctua, Gloria iti Dios ti kangatuan. Gloria Hosanna, Gloria Alleluia, Gloria Hosanna, Gloria Alleluia. Hosanna ti kangatuan. Hosanna sikalae iti nasantuan, sikalae iti kangatuan, iti timpuyo ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos sa Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Manakabalin ket agnanayon a Dios. Turdan mi ti mangawag ken ka iti Ama. Buklem kuma iti uneg ti puso mi, ti umiso a panagnakam akas anak mo. Iti kasta maragpat minto ti tawidan mi nga inkarim. Gapo ken Kristo anak mo ken apo mi, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti umuna a libro dagiti ar-ari. Nagmalmalem a nagna ni Elias a nagturong iti letang. Nagsardeng ket nagtugaw iti sirok ti maysa a kayo. Tinarigagayan na ti panakatay na. Saan ako na makaibtur o apo, in kararag na. Alaemon ti biyag ko, nasaysaya at laengen a matayak. Nagidda iti sirok ti kayo ket nakaturog. Pagamuan, adamay sang anghel anang sagid ken kuana a kinunana. Agriing ka, tamangan ka. Inwaras ni Elias ti panagkita na. Iti asideg ti ulo na, adda tinapay ken sanga karamba adanom. Nangan ken iminom ni Elias sa nagidamanen. Nagsupli ti anghel, iti apo ket riniing na manen. Kinunana, bumangon ka ket mangan ka. Tapno adda pigsam ti panagdalyasat mo. Bimangon ni Elias, nangan ken iminom. Imanay ti kinana anang ted, iti pigsana anagna, iti 40 aldaw agingga iti Sinai. Tina sa graduan abantay, ti sao ti apo. Padasan nyo ti kinaimbag ti apo. Padasan niyo kinaimbag. Iti amin at tiyempo agyamanak iti apo. Jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapo ti naramid na. Amin amay dadanes dumngeg ken agragsak kuma. Padasan niyo. Danggayan dak amang itanok iti apo. When agmaymaysa tayo amang idaydayaw tinagan na. Imawagak iti apo ket sinungbatan na. Pinukaw na dagiti amin a pagbutngak. Kumita ken kuana dagiti may dadanes ket maragsakan da.
Pulos asaan danto mabainan, umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin apakarirbo kanda. Aywanan ti anghel ti Apo, dagiti agbuteng kenkuana, ket espalen na ida iti amin apagpegadanda. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo, nagasat ti tao nga agkamang kenkuana. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Di pagleddaangen ti Espiritu Santo ti Dios. Ta isu ti maraka ti Dios ti panang tagikwana kadatayo. May sa pamatalged adom teng tutel daw apan nang waya-waya ti Dios kadatayo. Lipaten niyo ti amin asakit tinakem, gura ken pungtot. Saan kayo nagbinlugkaw, when nagpipinadakes? Ikatan ten yaman adakes arikna. Agikinaasi ken aginayat kayo kitdi. Agpipinakawan kayo, kasi panang pakawan ti Diyos kada kayo, gapo ken Kristo. Da kayo tanak apatpat gen ti Diyos. Masapul nga rod at tumulad kayo ken kuana. Di ko maayat ti mangtembeng ti biyagyo. Kasi panagayat ni Kristo kada tayo, babaen ti panangted na ti biyag na, gapu kada tayo. Kas nabanglo asagot ken daton a makayayo ti Dios. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, anasantuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay dumngeg asitatal na, panagkay santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo, kas in surat ni San Juan. Nagdadayamudom dagiti Hudyo, gapo iti panagkunana, nga iso ti tinapay abimmaba manipod langit. Kinunada, sanaya ada ito ni Jesus nga anak ni Jose. Amamu tayo ti ama ken inana. Apay nga rod akunana ita abimmaba manipod langit. Isardengyo ti agdadayamudom insungbat ni Jesus. Awan ti makaumay kaniyak, no saan aguyuguyan ti ama, anangibaon kaniyak. Ket pagungarek to, inton maudi nga aldaw. Insurat dagiti profeta, isuron to ti Dios, dagiti amin at tao. Umay kaniyak, ti dumngeg iti ama, ket makasursuro ken kuana. Saan na akayat asawan daytoy nga dan nakakita iti ama, tilaeng naggapo iti Dios ti makakita iti ama. Ibagak kada kayo ti pudno, ti mamati adabiyag na nga agnanayon. Siyak ti tinapay ti biyag. Nangan dagiti ammayo iti mana sadyay letang, ngem natay dametlaeng. Ngem saan amatay, ti uray siya sino amangan iti tinapay nga aggapo sa dilangit. Siyak
ti sibibiyag at tinapay ang naggapo sa dilangit. No kanen ti siya sino man daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Ket ti tinapay nga ited kon to, iso tilasag ko. Wen ited ko, tapno agbiag ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Agtultuloy katadatayon iti tinga daytoy 5 a Domingo chapter 6 ni San Juan Evangelista nga naibalaet iti gagangay nga urnos dagiti maibasa iti daytoy nga tawen aggapo ken ni San Marcos. Ket manipod pa idirugi kinunatayon nga maipapanday toy iti nasantuan a Eucharistia, tirambak tinasantuan a misa, tiyaay kadatayo ti panagbalin a bagi ken dara a mismo ni Apo Hesus, tinaindaklan na milagro ti tinapay ken arak, ket awaten tayo ti Dios a mismo, anak ti Dios ni Apo Hesus, bagi ken dara kararwaken kina Dios umay kada tayo. Tunggal maaramid datoy nga panakarambak ti panamagbalin ti bagi ken dara na, panamagbalin ti tinapay ken arak a bagi ken dara na. Babaen iti pambati kitaan tayo nga isudaytan ni Apo Hesus nga misagana na tayo ti panakaipakdaar ti sao, makisao nga umuna daytoy nga sao nga pagamamirisan ken ibagana kada tayo, may panggap iti biag tayo, kalpasan na awatan tayo. In 5 nga Domingo daytoy, idi umuna nga Domingo chapter 6, first part, ti milagro, ti panakapaado, ti tinapay, ken ikan, nangan ti rinibribo at tao. Ti Diyos anamarswa, dinatay baybayan, aywanan, salwadan, taripatuan, pakanan na tayo. Ada problema ti bisin, ken adu dagiti sana mangmangan, gapo iti kinaamang ti tao. Ngem no agbalin nga na Diyosan ti amin nga garaw ken tignay ken biag ti tao awan ti mabisinan. Agbiag tayo. Numan payadan na ununeg nga iparipirip dati nga milagro nga gayam babaan ti panagtutok ipapatay ken panagungar ni Apo Hesus. Isunan to nga mismo, ti agbalin nga taraon, ti mas rinibribo, milyon at tao, iti amin na kapututan, kabayatan ti panagbiag ti lubong, agbalin nga taraon kada tayo ni Apo Hesus. Idi na pan a Domingo, agtrabaho kayo iti taraon nga agnanayon, saan nga taraon a madadael. Manan ti panakapaamiris kada tayo, nga bibiyag tayo dito'y daga, wan napatag ti biyag tayo dito'y daga, nga may paamiris kan may palagip, ada biyag nga agnanayon, ada kararwa tayo, nasken nga agtrabaho tayo, para iti taraon adinto madadael. Ita, na iparang kada tayo, ti kasasaad ni Propeta Elias, nalaing, nasingpet, imparangarang kan impakita na, apudpudno nga naindaklan ni Yahweh a Dios, ipakdaar na dagiti kinaubaw ti panagturay ni Ari Ahab, ni asawa na nga Jezebel, ni Jezebel nga pagano nga nangisungsong iti panagbawing dagiti Israelita, manipod iti pamatida, mapandamutan agdaydayaw kadagiti didyosen dagiti pagano. Ket adu nga rupak, adu nga panangitandudo ti kinaimbag ken kinasayaat ni Elias, pinalugodan ti Apo, tinarabay ti Apo, imparangarang ti Apo nga isu ti manakabalin aglalo idi adarisiris dagiti papadi ti pagano ni Jezebel nga reyna nga idaulwan na dagiti pagano nga papadi ken maysa nga Elias nga nagikikisda ti nagmalmalem tapno dajay daton da iti altar da ket alaen ti didyosen da pasgadan na awaten na awan na pulos. Uray manong ikis sinugat suga dati bagbagi dagi awan na pulos ti nagparang a Dios
nga nangawat ken nangala nangakseptar iti dayjay nga daton idinto nga ni Elias pinasibugan na pa iti danom di altar na pinagluplupyas na naslaslep na nababasa may sala nga kararag na imay ti apoy na uram na dayjay nga daton inawat ni Apo Dios nga Yahweh pinasenggadan na nga iso ti Dios anya nga upay da nya nga sakit tinakem da intultuloy latta ni Elias nga ikasaba ti kinapalso nga naramidan dito nga pagano nga reyna iso daytan nabanbanugan nagtaray-tarayon nagnagnan nga nagmalmalem napanen dijay letang nabanbanugan ti banbanog na naupay payen diakon makaibtor ala umon tay biag ko nasaysaya at la amataya kon so daytan suicide kaya nan tag suicide kayat nan timatay nagidda naturog pagamon rin ing ta anghel pinakan na nagaddan tinapay kan sa nga karamba nga danom naturog manen riniing manen ti anghel pinakan na napigsan bimangunan dajayan ti bulon nan nagnagnan iti upat a pulong aldaw amutay meten nga nata upat a pulong aldaw ket ladawan ti kompleto nga panawen so nagnagna nga napan di Horeb di bantay Sinai kuweba sa diyay nga pakisinsinarakan ni Moises iti Apo sa diyay napan ni Elias kalpasan dayta nga upay ken bannog na dayta nga tarigagay na payan nga matay ken dayjay termino ti anghel ti awaten tayo kunana dita bumangon ka mangan ka tapno adda pigsam iti panagdalyasat mo ti panagbiag tayo agdaldalyasat tayo mabannog tayo adu dagiti kanito nga maupay tayo adu dagiti kanito aniameten ania kiidin ayun anian adu ang agundaway nga maupay tayo nyangay dikat pay tumaray tayo nga kumamang no amutay ti kamangan tayo no kumamang tayo kini Apo Dios no agtaklin tayo kini Apo Dios dakat pay sabali nga makapapigsa iti panagbiag tayo ti adu nga gundaway iti adu nga wagas iti naduma-duma nga kanito nagadu nga makapaupay namnamaem nga agad-adal di anak mo sabali ti ubobraan na namnamaem ayuwen agmudmudjol idi kwan sikat agmudmudjol namnamaem anyan nga kapsut kun upay namnamaem nga nasingpet ni lakay mo namnamaem nga nasingpet ni bake mo namnamaem nga nasingpet nagadado nga namnamin tunukan maupay intunukan agkapoy intunukan agkapsut tayo aniyati pangalaan tayo iti pigsa tayo iti panagbiag tayo nasantuan ay Eucharistia aniya nga nasantuan ay Eucharistia ti ayat ni Apo Isus anya nga ayat ni Apo Isus di may kadwa nga may basa anya nga ayat ni Apo Isus ti makapapigsa kada tayo gapo tanagbalin tayon nga anak ti Dios nakiranod tayo ti biag ni Apo Isus lipaten niyo amin a sakit tinakem gura ken pungtot san kayon nga agbibinnog kaw ken agpipinadakes ikaten niyo ti aniaman adakes arikna agkikin na asi agiinnayat kayo agpipinnakawan kayo dayta no maiburay tayo dayta na Jesusan nga taraon nga inawat tayo na Jesusan ang kababalin asi ayat panangilala panangisakit panangpakawan panangpunas ti sakit tinakem dayta ti Jesus nga awaten tayo iti nasantuan a Eucharistia balbaliwan na tayo patibkeren na tayo pakirden na tayo iturong na tayo nga garamit ti kinaimbag alalatta garamit ti kinaimbag maupay tayo agkapsot tayo agbasol tayo alalatta agaramit tayo ti kinaimbag nasken nga nauneg daytoy nga panakaising galot tayo iti Apo kita emmet inpiksa ni Elias nagdakkel ti pamati na kin ni Apo Dios nagkapsot na upay nasaysaya at lamataya kon diakon makaibtor laken namin nga tamet nga addakas jay nga napampanunot tayo ti garaw napuno dati ani kitaem nagmalmalem anagna nagturong iti letang nagsardeng nagtugaw tinarigagayan ng timatay nagsardeng nagtugaw
naupa yun, awanan tigaraw, magmag na, nagsardeng, nagtugaw. Uri pa iti pa nagbiag tayo, no, dadu mga agsardeng tayo, di tayo kaya tagkutin, uston! Data, awanan, dayta. Nya timang papigsa kada tayo sa uti Diyos na santo na Eucharistia. Nya timang tiganay-gay kada tayo. No adda na pigsa nga pamati tayo, nadda pa nagtalik tayo kenkwana. Ngam samba nga rod, nga kaskarina nga umay, dahil nga napigsa nga pamati. No saan nga mairuam, nga denggan, amirisan, kawatan, babaan, ti grasya na. Saan nga taod ti bugod tayo nga naing. Tukayan na tayo, punuan na tayo lata, ti kinaimbag, ti pampanunod tayo, pakitaan na tayo lata, na duma-duma nga wagas, na duma-duma nga kanito, na duma-duma nga pagteng, pasama kiti panagbiag tayo, tukayan na tayo, sagiden na tayo, palagipan na tayo, nasken nga nasidap, ken nasipot tayo, ti panunod, ti aramid, ti pamati. Santay nga mayruam iti dayta, no saantay nga sansanen ti makimisa. Dayta tinakapatpatig nga pa nakisinarak tayo kenkwana. Adita ipagpagarup, gabutan nagbalingan nakagaggagangay ngam tunggal, agtitipon tayo, itirabaw dito yung altar, tinaindakla na milagro, tinapay kanarak, agbalin nga iso dayta ti Apo. Kat awatan tayo dayta nga Apo, nagpatag ti panagsagana tayo, nga umawat iti sa una, nga mapan iti panunot, iti puso, nga apektaran na ti garaw tayo. Indengan, nyakad ngay, yung Ebanghelyo, nagtatanabutob, tanabutob, dayamodom, nagdadayamodom. Aywan na po, ti panagbiag tayo, iti agmalmalam na punon sa ti dayamodom. Dayamodom. Tayo may isa nga, padi ibagana, napuno ti chismis, sao. Nakapulat, naipula di lapayagan, adalata, kasasao. Ito, nagbaling nga tilubong tayo, napuno iti mananao, naduma-duma nga sao. Tayo may isa nga padi ibagana, naduma-duma ti kita ti chismis ken chismusa. Kunana, umuna nga kita ti chismis, gaputi siyodot ken podot. Gaputi gura, ay nariga nga mapaimbag data. Gaputi gura na, tintula mais-istoryanan. Tintula ibagbaganan, may panggap di jay istoryaan na amom ni katugangak. Nag-ada sakit na nga angkit. Ketila ang agas na ket aproti alutiit. Kung iso nga ni katugangak nga lakay agtil-tiliw ti alutiit, awanan ti alutiit di balayda. Nginalngal amin ni katugangak nga babae nga agas na, apokasyan na kami. Iso nga ni katugangak ket kasla alutiit. Iso daytan, umatay ka syod-syodonan. Kuno masyod-syodot ka, katila maibagbagamon. Gaputan nag-break kay di jay nobyo mon, tila maibagbagamon. Amom jay nobyo kamanggaganso. Kanayon nga agpailibre, no iditnak isumet ti agsa. Tila gapot ti syodot. Sao. Dayamudom. May kadwa nga klase nga kita ti chismis ket apal nga imitip. Iti apal na kanayon lang nga da maawa na nga package. Diya payukin samet da jay anak na o sudaytan. Isu nga ti apal na nga imitip nagorder mo jay Lazada iti nakadakdakkel a karton. Pungan tinagyan na. So idinay deliver the package ko kuna naman taom na duma apal nga imitip. Agis istorya kalatan, gaputi apal mo. Gaputa nakapasa, kasi kakahanga nakapasa, tila mais istorya mo, nagswitik dayta. Gaputa nangabak nga konsilman, nagswitik dayta. Gaputa nang abrirtan, apal nga imitip. Datan, makaaramig ka ti ado nga istorya, gaputi apal nga imitip. Sao. Dayamudom. Adda nga masyud-syudot, adda nga apal. May kaalo nga klase ti chismis ay mangang angaw, mangrugilaeng iti ang angaw. Chismis nga mangentertain, agis istorya mangibang bangka. Anya kano ti inyagas na iti sakit na, akit nangalalaeng kano iti papaya. Pinutod na di ulo ti papaya, sana inradrad. Naa, kasano nga umimbag, kanakagat-gatel dayay.
wen ti sakit na ngamin ket gagatel. Idi naikan ti gagatel pay ad-adan naimbagen gatel ken gatel idi kuan imimbagen naa. Mangliwliwa nga chismis. May kapat nga chismis, main insecure nga chismis. Main insecure nga chismusa, main insecure mo jay chismis na. Gaputa main insecure aket tila mais istoryanan. Kuang amin dayta nalaing adayta ta mistra tinanang na ket mistrana da jay may saket awan met nagadalan na iso nga kuneng. Napo daw ata da glutatayon na awan mo titila mais istoryamon andatan main insecure kan. Kayat na iso na ta natirat ti agong na siya ketumpap. So di agong laang ti kaya na dayta main insecure ka gamen. Main insecure ka kade kita no nalaing kagaya man nga agaramid ti chismes wenno agaramid iti istorya aket gapo iti apal, gapo ta mangang angaw, gapo iti apal, gapo iti insecurity, gapo iti gura upat kagurguram agistoryakan umapapal ka agistoryakan kaya't mula tagpakatawa agistoryakan gaputa main insecure ka agistoryakan ay ka nagaduda amin ang nagdadaya mo dumo nyata ko nana nagapo di langit kino anak ni Maria kini Usi anya ti ko nana ay di da pinati ni Apo Isus datayo meten no daduman gaputi adunga sao nagaburan tay ti saon di tay meten agulimuken di tay met ammo ti dumngegen intunukan nantay nga makitan intunukan nantay nga mabigbigen amirisan tayo siak ti tinapay ti biag siak ti tinapay si bibiyag at tinapay anagapos sa di langit ti mangan kanyak agbiag to nga agnanayon agasem anya tinauneg nga ibagbaga na dayay awan ti makamamoy ti ama no di dagiti laeng kayat ti ama nga iya sideg kanyak ngan iyam ammo ken kuana awan ti makapan iti ama no di dagiti kayat na nga makapan ken kuana awan pay ti nakakita iti ama no di laeng tinaggapo iti ama isu na tinaggapo iti ama binmaba manipod langit ay ken nagaduko nga dibatin dagiti saan nga Katoliko ay ket ibagada ditan tao laeng daytoy pamati tayo na isang sangayan datayo lang nga pamati datayo lang ti relihiyon nga umay ti Dios kada tayo ket mabalin tayo ti makiranod iti daytoy nga Dios nga mabalin tayo nga awaten daytoy nga Dios imagine nga makiranod tayo ti kina Dios daytoy nga Dios daytoy lang nga relihiyon daytoy lang nga pamati gaputa dayta ti ibagana umay na isang sangayan ti Dios tayo nga maamiris tayo kadi mabigbig tayo kadi ti kaadana makita tayo kadi nasken met nga kanayon tayo nga pampanunutin ken sa ganaan no makimisa tayo simple san nga tanga nakapatpategunay nga napintas mga pagamirisan anya ti kawes ko nga makisinarak iti daytoy ari dagiti arari apo dagiti apo kuno mapangka umawat iti ayuda ke ibadwampay ti oray langa no mapangka makipunsyon ikabil mo pay aming nga alahas mo tano ikabil mo amin na balitok tano mo ikabil amin nga balitok mo baka ipagarap da nga manggagamod ka tano hang nga madlawan nga manggagamod ka ikabil na amin nga balitok jak lang ay mapapal irauba mo pay amin mapangka mga anak ti bunyag ay ket kasla artista talangam intunukan si kamat tikit kitain da imis nga di agbunyag mapan makikasar napinpintas pa ngam Genobia tikita mon bedi si kamat tinubia agit kitain dan makitam ngam datoy panakisinarak iti apo nyamot ti kawes mo nya nga rod sa tayo malag kawesan to na pintasan into no na ilungonan at natayan makisinarak kina Apo Diyosen ingatangan dati bado na nga kabarbaron riyang mo di likod na makitam na dyan siguro maya umat nga ikan dati konsiderasyon na dyan makisinarak ka iti Apo isaganam ta kawas mo anya ti pampanunutem numapang ka komunyon anya ti radya panuno mo anya ti radya nga aglinaon di panuno mo awatem ti Apo a Diyos mo makikaisa ka makisinar ka anya ti radya panunot mo
Kuno mapangka makidate, anya ti rajay panuno mo. Nya nga ti langana, nya nga ti lipstick na, nya nga ti bado na, nag-toothbrush nga ta. Basta nagado mapanuno mo, no mapangka makidate. Ngam datoy, mapangka, anya ti rajay panuno mo. Nya ti rajay pusom. Kasano ti jar mo nga mapan nagkomunyon, agwid-widawid, kasla mapan umawat ti ayuda, kasla mabahay niya ti langam, naka-akob na kita imam, nakasagana di ka unggan ti pusom, nakasagana ka, wano agwid-widawid, wano, netay may nga kandidato, mapan nagkomunyon, siksika o apo, katalyawan na matanda gijay, malabasan ng agkomunyon. Kung kuna namatin, siksika o apo, ibutos dakto. Pati jay pader, hello pader. Ikiraragan nak pader. Amen. Gano, agasum. Anya ti ibagam no pa. Apo, ag nanay ditan. Linamano namin, idikwan, idagsublingan na pa nagkomunyon manan. Nay, ada kay mo. Makilamlamanon. Hindi hampay, bagke iding arot tatata. Social distancing kung kunadan ka namin. Pugsit ka namin. Ngam, anya ti kita mga mapa nagkomunyon. Ang dami maminsan na may kumunyon, agngal-ngal ti bubble gum. Kana nakaada bubble gum. Anya daytan, agasam daytan. Uno, hindi magkumunyonan ka. Paano mo inawat? Tibagi ni Kristo. Paano mo't inalan? Alaka, anyamot. Hanga nakasagana nga umisung ta. Uno, tibagi ni Kristo. Thank you, Father. Inalanan. Anya dayta. Iso dayta. Kasano dayjay. Jay jar, jay aksyon, jay sao. Wen mamati ak apo. Amen. Kunama, hanmot. Dan isimpaman, no, kaya mo nga dila, amen. Oh, dila, irwar mo, idisok, isara mo. Daydayawam ti apo nga inawat mo. Wen no ima, kasta, ikapa mo jay kanawan dita. Hanga, kunana meten, tayo di na, kunana mo nga dagos, idi apag diso, kunana. No mo kaya ngagdiso mo na dita, agpasubukan Dahitan, tinadumaduman, makaulawan. Aming respeto, aming raem. Tibagi ni Kristo. Amen. Si kakararag, si raraem. Aday tati apo, itilangati, tinapay. Maimatangam, daydayawam, pagrukbabam. No talaga nga napigsa ti pamati tayo dita. Lakat anya din. Ti Diyos, umay kada kita dakulap mo. Ngam gapun sa ta nakalablab ay nakarabrabaw sinsinan ti pamati tila kumpurmen. Mapana nagkomunyonan ako dito. Masapol nga mirisan tayo mo datan. Selama mapan mga awat. Amin nga ram. Awatem ti apo. Sungurog nga kastaunay pa, panagkaisurumat, dagiti akulait. Taano ti kasta, matinabdamot dayta, iti aming nga raam, uri limlima, tinakomunyon mo. Ngam na iparangarang mo, ti panagraam, kan pamatim. Haan nga kaslama pa nagiwaras, kwartam, ayudam, itam. Napatag. Nga bigbigan tayo daytoy apo a Dios tayo nga awatan tayo. Ti daytoy nakiting nga raem panagdaydayaw pamati nga epekto na dayta pinakawan kaasi ayat. Inawat tayo nga po Isus nga mga ayat ken nang pakawan ti basbasol tayo nangiranod kada ti tibiagan na Diosan inawat tayo kasta tayo met itipada tayo nga tao ilalaan tayo itipada tayo nga tao ayaten tayo kaasyan tayo agbalin tayo mga Jesus, agbalin tayo mga Eucharistia, babaan ti ayat, babaan ti dungo, babaan ti pamakawan. Nagragsak abiyag, dahita ti dawdawatan tayo, ipatag tayo kumakanayon. Kada first Saturday, kada umuna nga Sabado ti bulan, agpatpatnag nga panagkarkararag, panagdaydayaw, panagyaman tayo, taadda, dahito nga apo Diyos iti sidong tayo, iti langa, iti tinapay. Adda iti sidong tayo, daydayawan tayo, adda nabati, adda rijay tabernakulo, tunggal sumbrik tayo ti siman, adda ti apo, iti langa, ti tinapay. Datay nga katoliko kristyano ti addaan iti dayta nga pamati, ngamnasken nga pakirden kan papigsaan tayo, ta dinto agbaling nga nagkarabrabaw kan sinsinan, ta saan nga simbolo, saan nga sinyal lang, mismo si babagi, si kakararwa, si di Diyos, iti langa, ti tinapay.
Ti person, ti kinatao, ti kinasiyasino na, iti langat, iti tinapay. Ni Apo Isus dayta, nga awatan tayo. Sapay la kumata, iti napasnag nga panangawat. Iti panagdengeg tayo nga umuna iti sasauna. Nga mangisagana kada tayo tapno maaddan tayo tinatibker ken napigsa nga pamati. Katunggal awatan tayo, apektaran na ti kinatao, kinasiyasino, kararwa tayo, kaunggan tayo. Apektaran naman ti panangkita, panagayat, panakilangan, iti pada nga tao. Dawatan tayo data nga grasya, ito duwapay nga Domingo nga pagamamirisan tayo, sabalin to manan nga anggulo, tinasanto na Eucharistia, dahito yung napatig nga sagot, ti Apo kada tayo. Ni Apo Isus, iti bagi kandara na, ni Apo Isus, iti sao nga maiwaragawag, tunggal rambakan tayo, tinasantuan a Eucharistia. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, mamatiak met ken Jesucristo, bugbugto nga anak na ken Apo tayo, at imawi ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa iti krus natay ket naitanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin, agapunto sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay, mamati akmet iti Espiritu Santo, patsekmet ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Ama anay langitan, agyaman kami iti panangibted mo ken Jesus nga taraon mi, italek mi nga rod dagiti amin nakasapulan mi, agdawat kami ken ka, kunami Apo denggen nakam kadi. Ikakaasimi dagiti mangidadaulo ti simbaan, dagiti dayakono, papadi, obispo, ken santo papa. Agtultuloy kumati karadkad ken ragsakda, nga agtrabaho para ti pannakaisaknap, ti pamati, ket mabigbig ni Apo Isus, at tinapay ti biag, dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikakaasimimet dagiti na ikan ti responsibilidad amang idaulo ti gobyerno mi. Kanayon kuma nga isayang katda dagiti proyekto para iti pagsayaatan ti kaadwan ket mabigbig dagiti tattao. Abunga dagitoy tan naimpuswan a panagserbi. Dawaten mi ken ka Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikakaasim mi dagiti mayawawan, maparparigat, maidadanes, masaksakit iti bagi ken panunot, ken dagiti na panglaw. Ni kumaapo Jesus at tinapay ti biag, ti mangted kadakwada ti pigsa ken salaknib. Ket maikkanda, tinamnama ken ayat, dawaten me ken ka Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikakaasi mi dagiti kakabsat mi apimusayen, mairanod da kuman ti panagungar ni Jesus, ket maragpat da ti biag nga agnanayon, nga sinigsiggaan da bayat ti panagbiag da ditoy daga, dawaten me ken ka Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikakaasi mi dagiti pamilya mi ken gimong mi. Babaen ti panangawat mi, ti bagi ken dara ni Apo Jesus a Kristo. Mairanod kamto iti biag nga agnanayon, dawaten me ken ka Apo. Apo denggen nakam kadi. Ama amom dagiti linaon ti panunot kan puso mi, amom dagiti banbanag amakaited ti biag kan patay kada kami. Italek mi nga rod dagiti amin akasapulan mi nga ikamang mi ken ka gapu kan Kristo nga Apo mi. Bendicionam o
Apo, daytoy daton mi. Itinagan mi Kumanarag kayo, kakabsat ko, tapno, dagitoy, daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatem kadi, Apo, dagitoy daton, nga iruknoy ti iglesyam, si kamet laeng tinangted kadakwada, pagbalinem kumaida apakay salakanan mi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudnoonay amay karikat rumbang, anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin katagnanayon a Dios. Taiso, kaspadi nga agnanayon ket napaypayso, insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo, immuna nga indaton na tibagina ken ka, tapno maisalakan kami aparswa. Sana imbilin nga ramidan mi met ti naramid na a pangilaglagip mi ken kuana. Iti kas tatong galawatan mi daytoy makabiyag a tinapay ti padayaan a santuan, iwaragawag mi day di panagtutuk na kan ipapatay aginggat dinto umay. Makidanggay kam kadagitanghel ken arkanghel, amin nabunggoy ti langit, ikantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga napnoda iti pakaydayawa. Hosana iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatwa. Puno unay Apo, abig ka kinasanto, sikat igubwayan ti amin na kinasanto, dawatan mi nga ipay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan day di panang rabida, nangalay iti kalis, nagyaman manan ken ka,
sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alanyo kat uminom kay amin iti daytoy. Taraytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro kan agnanan natulag. Iso may buyat to may paikara kayo kan iti adwa at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy ang pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pambati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami ta maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo tadakam amakiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti Iglesiam iti sangalubungan, parayrayam tayat na Diyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi kanamin a papadi. Laglagi pom amin a pimusayan awatom ida iti sidong mo a pakakitaan daken ka. Ipaay mo mat kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon, kan makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria ngena ti Dios, kanagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nakapudno, ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo kan Jesucristong anak mo. Gapo kan Kristo, sigakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoy mi kan ka man nagkabalin nga Ama, ti amin adayaw kan gloria, iti agnanayon ngawan tinggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakam mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, tikanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanam dagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugot iti sulisog. Isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin a pagdaksan. Itdem si ayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim mailisikam kuma iti basol. Ket may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat. Gapo kan Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapuganiak ti itad ko kada kayo. Sana dagiti basol mi ti kitaam no dagiti pamati ti Iglesiam. Ketika sumayanurot iti pagayatam, ipaimo si aasi, ti kapyaken panagkaykaysa, si kangagbiag kenagari, tagnanan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniyak, midimay salas saom, mapaimbag ton to'y kararo.
Kumararag tayo. Apo ipay mo kadi, tapakaisalakanan mi, daytoy apan nakairanod mi, kadagiti sakramentom, kat patalgadan na ti pamati mi, gapo kan Kristo nga apo mi. Meeting dagiti readers, lectors, kan katekista, kalpasan ti may katlo a misa. Ti Paseo San Jose, andan ijay Gabor Norte, ket mapan ken dijay lantag iti daytoy nga lawas. Ni Filoteo Harkeo nga tagalasod pimusay maitabon into no 10 ti Agosto. Ni Maribel Kuntawi ti Poblasyon Norte 37 laeng ti tawen na ina ken asawa pimusay idodawatan tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Yana lignos ka, lalasbana. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unembag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka,
Gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, O nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sikati agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalran bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumahan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.